Historia a demostrá ku nos idioma a originá tempu ku sklabitut a yega Aruba. Un idioma ku e katibunan tabata papia i poko poko a desaroyá bira idioma ku mayoria di nos pueblo tabata papia e tempu einan. Papiamentu a sigui desaroyá durante tempu i a wòrdu ofishalisá komo idioma ofishal na aña 2003. Esaki ta e di dos parti di e programa Papiamentu, Patrimonio Kultural di Sklabitut i pa e programa informativo aki Dòkter Joyce Pereira lo konta nos e desaroyo di nos idioma For di tempu di katibu, e resultado di kolonisashon riba papiamentu i e benefisio di papiamentu komo idioma di instrukshon na skolnan básiko. Papiamentu a desaroyá di un idioma di katibu bira un idioma ku henter pueblo tabata papia, e idioma mayoritario di nos islanan. Esei no ta algo ku a sosodé hopi den mundu, no? Kiko a pasa? Tempu ku e sklabitut a kuminsá na Kòrsou, kolonialismo tabata ei, no? Nan dos ta bai huntu. E e kolonistanan hulandes tabata kier tene un distansia entre nan i e katibunan. Anto nan a hasi esaki na e siguiente manera, e katibunan no tabata haña chèns pa siña hulandes. No? I otro punto ta ku nan no tabata haña chèns tampoko pa tuma e religion di e kolonistanan. Anto nan a haña ku den e mundu di katibu, papiamentu a desaroyá netamente pa e motibu aki, pasobra nan a sigui desaroyá nan papiamentu Huntu ku e saserdotenan ku e sistema kolonial a laga bini pa kristianisá e katibunan. Pues e katibunan no ta tin mag di haña e religion protestant, pero sí mester a kristianisá nan, anto e ora nan a pensa, oh, katolisismo ta bon. Anto kiko bo ta tende te awendia ainda den misa katóliko? Pa bo yega na e alma di e persona, bo mester usa su idioma. Anto fo'i un prinsipio e saserdotenan katóliko a hasi tur nan esfuerso pa siña papiamento pa por kristianisá e hasi nan evangelio bou di e katibonan. Anto nan a enrikesé papiamento asina tremendamente, e hendenan a bo sa ta tin un fluho di uso di idioma papiamento bo e pueblo, pueblo katibo i no katibo. Algo interesante ta tambe ku e shonnan blanko, tantu e blankonan komo e hudiunan, tabatin un tabatin un fenomeno den nan ku tabata pa nan mustra nan nan status den sosiedat. Anto nan ta nan tabatin un yaya. Boso ta kòrda e fenomeno di yaya? Yaya ta un persona ku ta bin kria bo yunan, pasobra ora bo mes tin tempu liber pa hasi tur otro kos di sosiedat. E yaya ta masha importante den kas. Anto ken tabata e yaya? Yaya tabata un señora katibu ku tabata bin den kas, anto e tabata eduká e muchanan. Anto e kolonistanan no a pensa nunka ku E yaya, komo ku e no sa hulandes, ta bai papia papiamentu ku e muchanan. Anto kiko a resultá? Ku e yaya ta papia ku e muchanan, ta konta nan storia. E yaya tabata e persona ku a kria e muchanan. Anto dentro di un òf dos generashon kaba, bo ta haña ku e yunan di e kolonistanan tabata papia papiamentu. Anto den diferente revista na Hulanda nan tabata reclama no cu e e señoranan Hulandes a neglisha y a kiama a neglisha nan propio idioma anto nan ta papia idioma di catibo. Hopi reclamo ta tin na Hulanda tocante esaki pero esey tabata realidad. Anto esey tabata pasa tambe cu e shonnan hudiu. Un otro kos ta tambe ku entre e e grupo di desendiente di desendensia hulandes ku e katibanan, e idioma di komunikashon tabata papiamentu. Pues e hulandesnan no tabata sa portugues òf spañó, e portugues e hudiunan no tabata sa hulandes i nan tabata usa e di tres idioma den komunidat ku ta e idioma mas dominante ku ta ta papiamentu. Tur esei a yuda pa e papiamentu desaroyá bira te asta e idioma mayoritario na Kòrsou. Anto ora ku porta a habri di Aruba pa hende establesé nan akinan, tabata e hendenan di Kòrsou ku por a bini i nan a bini ku nan papiamentu i nan a bin ku nan katibunan. Anto asina bo ta ripará ku e ora Aruba tambe a bai den e desaroyo ku ta tin na Kòrsou. A yega diesocho di sinku, diesocho di sinku, diesocho di seis, Reino Hulandes a keda stablesí. Reino Hulandes tabata konsistí di Hulanda, en realidat un pais masha chikitu den Europa, pero ku un kolonia masha grandi mes. Bo ta tin Indonesia, no, si, Indonesia, Oost-Indië, nan ta yama e tempu ei, un pais masha, masha, masha grandi mes. Bo tabatin islanan den Karibe, entre otro nos islanan. Bo ta tin Sürnam. Ke men ku e parti di kolonia di Reino Hulandes tabata mas grandi ku e idiona, e idiom, e pais kolonisadó mes. Anto pa kolmo nan a deskubrí ku den niun parti di e kolonia grandi ei hulandes no tabatin un status importante. Apenas e nan tabata papia hulandes. Nan esei masha masha straño mes. Anto yori a bini ku e idea di sivilisashon. Anto a kuminsá, e tempu ei a kuminsá papia tambe di abolishon di sklabitut. Anto mester a prepará e katibunan pa ta basta sivilisá, pa por karga e libertat ku nan lo haña despues. Anto a bin ku masha teoria ku nos hendenan no tabata sivilisá, no tabata na e nivel di Europa, mester hasi nan bira meskos ku e europeonan. Anto ora bini mas hopi kos, entre otro e regla ku ya, mester bini enseñansa, anto e enseñansa mester ta na hulandes, pasobra e idioma di katibo ei, no, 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 esei mester eliminá. Mester eliminá e idioma ei pasobra tur siudadano di e islanan aki, Sürnam meskos, mester papia hulandes. Awor na Surnam, dikon bo ta ripará awendia ku e Surnamnan ta papia hopi hulandes i nan ta konsiderá hulandes nan promé idioma? Pasobra tabatin un dirigente einan ku a bini ku regla masha masha pisá mes, polis i inspektor tabata inspekshoná e skolnan i asta kas I besindario si nan ta tende otro idioma ku no ta hulandes, anto bo por haña kastigo pisá p'esei. Danki Dios esei no a sosodé na na nos islanan, pero sí nan a bin ku e regla ku ta hulandes ta e úniko idioma di enseñansa. A bini ku dekreto riba dekreto, dekreto riba dekreto, pasobra kada bia ta tin mas skol i mester a fòrsa tur skol, asta e skolnan chikitu ku tabatin Hè, privá ku ta ta usa papiamentu, tin di nan ta ta usa spañó, tur mester a pasa over pa hulandes, a pasa pa hulandes. Anto tabatin un lei asta un sierto momento ku un skol por a haña supsidio si e disidí ku su idioma di instrukshon ta bira ta lo ta hulandes. Anto asina en bèrdat tur e fraternan, tur e sùrnan ku na un sierto momento tabata pro papiamentu, pasobra nan tabata ripará ku papiamentu tabata e idioma ku e muchanan por a siña, hulandes, via hulandes no, a sukumbí p'esei, nan a sukumbí p'e plaka. Anto for di diesnuebe trinta i sinku tur skol riba nos tres islanan obligatoriamente mester a usa hulandes komo e úniko idioma di instrukshon. Papiamentu tabata prohibí. Esei no a sosodé pa e islanan ariba, Sint Maarten, Saba ku Sint Eustatius, pasobra den e mesun dekreto di 35 ta pará ku e islanan ei sí por usa nan nan ingles. Anto ami ta kere ku esei ta e idea europeo trobe, euroséntriko, ku ingles ta un idioma europeo i papiamento no. Den skol tabata. en berdad prohibi pa usa Papiamento y hasta e muchanan riba tereno di scol no tabata permiti pa usa Papiamento. Nan por a haya straf si cualke hende of cualke mucha tende bo papia Papiamento. Cualke mucha tende bo Papiamento e por bay reda bo seca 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 soeur of frère. Nan a ripará si for di kuminsamentu ku e siñamentu na hulandes ei tabata difísil. Pasobra kon bo por siña den un idioma ku bo no ta komprondé? Pasobra kiko a pasa den e skol? A usa e mesun kuríkulo ku tabatin na Hulanda. Ke men, mucha drenta klas un ta asumí ku esei hulandes. Anto kiko a resultá? Ke muchu no ta siña muchu kos, el a siña verbalisá, verbalisá kos, kuminsá siña fe kabes sin komprondé. Un dje motibonan dikon te ainda nos hendenan tin problema ku aritmétika, rekenen, i matemátika, t'e echo ku matemátika, aritmétika, rekenen, ta un nivel di idioma, tin un nivel di idioma abstrakto masha haltu mes. E mucha sa masha bon ora e drenta klas un, kiko ta mas grandi, mas hopi, poko, ménos, etsetera, etsetera. Pero e no sabie na hulandes ainda, tòg? Pero e no tin mag usa su papiamentu pa siña komprondé e sistemátika di matemátika. Ke konsekuensia ke no ta siña nunka. Den kiko ta bon? Den e reinan ke ta siña fo'i kabes. Pero na momentu ku yega na e tipo di aritmétika ku bo tin ku desifrá òf un teksto pa wak kiko e nifiká, dus anto kiko bo ta saka afó i na el a pega, pasobra e no ta na e nivel di idioma ei i e no a yeg'é nunka tampoko. Nos muchanan di abla papiamento t'e úniko muchanan na Aruba ku ta diskriminá fuertemente den enseñansa. Dikon? Pasobra te ainda papiamentu ta e úniko idioma ku no ta den enseñansa. El a drenta poko tempu pasá ei, no den skol básiko na un forma normal, el a drenta salta skol básiko bai komo materia den skol sekundario. Na un momento masha inusual pa bo pa bo haña lès di bo idioma. E muchanan ta pensa, Ai, mi sa papiamentu kaba, dikon e mester ta ariba rooster? Dikon mi tin ku bai sigui lès di papiamentu? Ke konsekuensia ku nan no ta motivá pa siñ'é tampoko, ku hopi resultado malu. A introdusí si na 2012 mi ta kere, skol multilingual, dos proyekto, dos skol ku ta kai den proyekto di skol multilingual. Problema ta ku ta hasi komo si fuera hulandes ta e idioma dominante mayoritario di Aruba, loke e no ta. Hulandes ta e idioma mas minoritario ku tur e otro idiomanan na Aruba. Si nos wak riba e e gráfiko, nos ta mira ku djeskuater, no, kuantu? 10% so ta papia hulandes, esei ta di nos poblashon. 95% di nos muchanan ta haña lès den un idioma stranhero. Pasobra kiko a pasa ku ku e lei ku nan a kuminsá introdusí na diesocho dieseis ku nan a keda fortifiká, fortifiká, fortifiká te nos a yega diesnuebe 35, ta hasi komo si fuera ku ta hulandes ta e idioma dominante na Aruba i na otro islanan, Kòrsou i Boneiru. Pero nan a hasié artifisialmente dominante den enseñansa pa por dominá tur e muchanan ei keriendo ku asina nan por kita nan idioma papiamentu fe nan i hasi nan mucha di abla hulandes. Pero esei no ta no ta korekto. Pasobra pafó di skol e mucha no ta topa hulandes niun kaminda. Unda e ta topa hulandes? Niun kaminda. Ke men hulandes ta un idioma stranhero. Ki mishi den bo pais un idioma stranhero, anto esun realmente mas stranhero ku tur e otronan, ta bo úniko idioma di enseñansa, e idioma ku ta disidí bo éksito den den enseñansa. Awor aki te ainda nos muchanan. Tin ku hasi un tèst na den klas seis, na final di klas seis pa wak unda nan ta bai, kua direkshon di enseñansa nan ta bai. I hopi di nos muchanan ta frakasá einan pasobra nan ta midi nan habilidat di hulandes na e nivel di e mucha di klas seis, e mucha hulandes di klas seis di Hulanda. Imposibel ku komo idioma stranhero ku ta den skol so bo por yega na un nivel halto asina di dominio di hulandes. Te ainda nos no ta aseptá ku esei ta imposibel. Esaki no ta nada otro ku un efekto direkto di e kolonialismo i sklabitut. Nos a siña den tur e tempu ei ku nos idioma no ta bal nada, ku nos idioma no ta no ta idioma, asta nan ta bisa nos ku papiamento ta stroba bo siña hulandes, papiamento ta stroba bo desaroyá. Miéntras ta bo idioma, ki mishi bo idioma ta stroba bo desaroyá? Ba siña seis aña largu ba ba desaroyá bo idioma. Kla pa sigui desaroy'é i sigui desaroyá bo pensamentu, tur bo kosnan den skol sekundario, den skol primario i sekundario. Anto einan nan ta kap'e. Nan ta kap bo desaroyo den klas un di skol básiko. Bo nan ta manda bo na sero un, na punto sero mi ke men, punto sero. Pero nan ta spera, nan ta eksigí di bo ku bo ta aktua komo si fuera bo tin un dominio dje idioma ei kaba, hulandes ei kaba, di un mucha di seis aña. Loke bo no tin. Hopi mucha ta frustra, anto einan bo ta haña e problema ku drop out. E problema ku mucha ku ta haña un menospresio di tur loke ta sosodé na skol, menospresio di su propio idioma pasobra at'é no ta den skol, ke menen ta sirbi. Nan ta siña bo ku ta un dialekto e ta. Dialekto di kua idioma anto? Ta ku e kensi bisa ku no tin un kultura di lesamento, nos hendenan nunka no a siña lesa den nan idioma. Pa bo siña lesa Lesa, komprondé loke tin riba papel. Lesa i por analisá loke bo a lesa. Lesa i gosa di loke bo a lesa, lesa ku plaser. Bo mester a siña lesa den bo idioma. Nos muchanan ta siña lesa den un idioma, ta siña lesa den un idioma ku nan ta komprondé. Laga duna un mucha un buki di mucha, di pa su edat, lag'é lesa na hulandes. E ta komprende nèt nada. Anto e ta hala e buki le un banda. E ta bisa, No, juffrouw, duna mi AVO-niveau lezen. Dikon AVO-niveau lezen? Pasobra AVO-niveau no ta eksigí pa e mucha komprendé. Apesar dje echo ku enseñansa tin sigur un kasi dos siglo kaba ta purba eliminá papiamentu, saka papiamentu for di alma, for di Kurason di nos hendenan, papiamentu a keda e idioma mayoritario. 80% di nos hogarnan aki na Aruba ta papia papiamentu. I bo ta haña papiamentu tambe den e otronan. Papiamentu na skol ta e idioma di mas grandi. Bo ta haña papiamentu tur kaminda. Nos tin obra literario grandi tradusí na papiamentu, obra di teatro. Nos tin Bijbel tradusí na papiamentu. Nos tin e kantikanan di mas importante ta na papiamentu. Nos himno ta na papiamentu. I ki mishi? Nos wak nos prensa, radio, televishon, korant, tur kos ta na papiamentu. Minister ora e papia pa pueblo ta papiamentu e tin ku papia. E bo be papia hulandes òf ingles, no e ta keda bisa ta kiko a pasa, no? Ke men ku bo ta mira dos kos, bo ta mira ku papiamentu t'ei, e t'ei pa keda, pero ku nos mes hendenan dor di e enseñansa ku a siña nos ku papiamentu no ta sirbi, tòg tin un menospresio hopi grandi pa e pa e propio idioma, pa papiamentu. Anto bo ta ripar'é na hopi kos. Na e e punto mas grandi na kua bo ta ripar'é ta e echo ku nos tin ku bringa masha hopi pa kombensé nos hendenan ku ta papiamentu mester ta den enseñansa si nos no kier pa papiamentu muri. Papiamentu ta e idioma mayoritario aki na Aruba. Mi ta ripití esei, 80% di nos hogarnan ta papia papiamentu. Mientras hulandes ta den 13% so di e hogarnan aki na Aruba. Y si nos wak e poblacion di scol, ta 5 a 6% so di e muchanan ta papia hulandes na cas. Kico esaki ke men? Cu ta 5 a 6% so di e muchanan ta haya enseñansa den nan idioma. 95% ta haya enseñansa den idioma stranhero. Loke ta increibel. UNICEF a declara na 2014 cu Aruba ta cometiendo algo, un eror masha masha grandi mes, door di te ainda tin hulandes como e unico idioma di instruccion. Pasobra esaki ke men cu lo tin hopi mucha cu ta cay afo, hopi mucha cu ta presta bou di nan capacidad intelectual, hopi mucha cu ta haya tur soort di problema, problema social, hopi mucha cu ta cay door di esaki den criminalidad. Anto nan ta papia hasta di un grupo, mi ta acorda cu nan ta yama ora aki, pero e grupo cu door di esaki enseñansa bo culpa cu nan a bira delincuente despues, bira miembro di gang, etc. Cuanto mucha nos ta mira awor aki ta bringa, ta hasi mas hopi cos eyfo fastioso, pa motibo cu nan ta frustra, pasobra nan tin nan capacidad y nan no por sake, pasobra a kap nan capacidad den e tipo, den e enseñansa cu nos tin. Papiamento tin mas hopi beneficio mes. Na 2003 el a bira idioma oficial, banda di hulandes, pero cu exclusion di husticia, no? Pero papiamento mes, claro cu ta mas beneficioso pa nos hendenan. Nos ta lanta den e papiamento, nos ta pensa den e papiamento, nos ta sinti den e papiamento, nos ta crea den e papiamento. Awor mi a menciona diferente ehempel di creacion den papiamento. Importante ta si pa nos rescate. Si nos no haci nada, e ta disparce, pasobra lo no ta e prome idioma cu ta disparce bou di presion di otro idioma. Nos ta experiencia awor aki e presion di ingles. Straño ta cu ingles ta un menasa mas grandi pa papiamento cu e hulandes. Ta hopi straño, pero no ta nada straño si bo studia e situacion, paso hulandes tabata algo forsa riba nos, forsa riba enseñansa, un enseñansa cu nunca no a funciona, no? Pasobra pafo di enseñansa, papiamento a sigui desaroya. Pero kico ta e peliger di ingles? Na 1997 a sali un documento cu ta trata maneho di idioma, maneho di exterior di Merca. Anto tin un pasashi cu ta bisa cu nos tin cu traha riba ingles den mundo. Anto con nos por haci esey? Well, nos tin nos canalnan di television, nos tin nos programanan gratis cu ta bay rond mundo. Ta bini medionan social, tur ta na ingles. Di con ta importante pa nos plama ingles den mundo, paso esey ta na beneficio di e ciudadano mericano. Y nos a sigui den e ola ey, nos ta usa nos tablet cu cos na ingles, tur e programanan na ingles, fantastico, nos maya 200 canal mericano, tur na ingles, tur esey ta influencia nos. Esey ta e peliger grandi cu ta existi awor aki. Di con nos muchanan ta papia ingles facil, nan ta haya henter dia riba nan aparatonan. Na un manera mas agradabel, mas accesibel. O hulandes nunca no ta tin den scol. Papiamento ta cayendo chikito. Dus nos tin cu percura p'esey no sosode, no ta prome idioma cu ta disparce. Facil. Ami tin miedo, si nos no wak pa papiamento drenta fuertemente awor aki den enseñansa, mi tin miedo di wak nos futuro aki 2 generacion. E peliger ta real. Hopi importante pa nos sigui ku standarisashon di papiamentu. Wak, palabra no ta bin di mes. Tin palabra ku ta bin di mes di un idioma, esei ta e parti, e nivel di idioma komun i koriente ku bo ta usa diario, ta bin kos nobo, ta bin palabra nobo, konsepto nobo ku nan palabra. Pero tin un parti tambe di idioma ku bo deliberadamente bo tin ku desaroyá. Anto esei ta e parti di idioma tékniko, akadémiko. Manera nos tin ku sigui desaroyá tur e terminologia pa e diferente aspektonan di siensia, pa medisina, pa agrikultura, pa ya ke bisa konstrukshon, pa enseñansa mes, historia, matemátika, tur esei nos tin ku desaroyá ainda. Ta hopi importante pa e mayor huntu ku skol i tur otro instansia den komunidat fortifiká e papiamentu. No, pasobra en bèrdat no por ta asina ku kada kurso, kada aktividat ku bini nos ta hasi e aktividat na ingles, duna un kurso na ingles, pone nòmber na ingles, miéntras ku nos por hasié masha bunita na papiamentu. No, hopi bon na papiamentu i aksesibel pa tur hende. Si laga bisa mi mira tin un kurso na biblioteka pa mi yu, anto e ta na ingles, Woo, mi ta pensa shen biaha si mi manda e yu n'e kurso ei, pasobra e mucha no sa ingles, tòg? Dikon bo ta hasié na ingles? No, e sa ingles, pero sierto, den un sierto forma e sa ingles. E no sa ingles pa sigui lès, sigui kurso na ingles. I dikon e kurso no por ta na papiamentu? No, pa e mucha siña apresiá ku e por sigui lès na papiamentu. Apoyá nos outornan pa skibi buki na papiamentu, pa traha, laga bisa, storia audiovisual ku por bai televishon òf por bai riba un tablet na papiamentu. Tin hopi posibilidat awendia, pasobra tin hopi instansia ai afó tambe ku ta ofresé pa partisipá den nan proyekto di tradusí storia ku ta bai online òf storia ku ta bira un un bo sa ku komikitas, bo sa ku ku imágen etsetera. Dus e posibilidatnan t'ei. Anto awor ki semper ta bisa ku ya no tin plaka pa supsidio. Pero si tin algo ku mester haña plaka, ku mester invertí plaka den, esei ta enseñansa, esei ta literatura, esei ta tur loke mester pa desaroyá bo pueblo, pa bo pueblo sigui desaroyá. Shunan, nos tin un idioma masha interesante aki, un idioma ku den eksterior nan ta masha Kiama ta hop ta hopi popular na diferente lugá nan ta studia papiamentu. Masha hopi bia nos ta haña hende djafó di pais ku bo ta bisa uh di nan a bin di leu pa studia un aspekto di papiamentu pa nan tesis di di master òf di doktorado. Masha interesante anto nos mes no ta apresi'é, ta bira tempu pa nos apresiá papiamentu i pa nos komo pueblo eksigí pa e papiamento bai enseñansa y no lag'é den un man di un grupo chikito cu tin un cincuenta, sesenta aña ta boga p'esey. Henter pueblo mester boga pa su idioma ta den enseñansa, pa su idioma ta aprecia y respeta. Nos ta canta masha bunita dia diesocho di mart, pero despues diesocho di mart nos ta lubida cu ta na papiamento nos a papia, cu ta na papiamento nos a canta. Pero nos ke sigui tambe pa e papiamentu ei tei aki dos generashon tambe. Dus nos mester kuminsá traha riba dje. Dus p'esei mi ta pidi tur hende man na obra pa reskatá papiamentu. Ta interesante pa a skucha ku nos herensia kultural papiamentu ta originá for di tempu di sklabitut. Ta masha importante pa nos konosé nos pasado ya ku esaki ta duna nos e konosementu nesesario pa por komprendé nos presente i yuda nos fiha nos futuro. Ban balorá i kuida nos papiamentu pa asina e por keda bibu tambe pa nos yunan i e futuro generashon. Un palabra di gradicimento tambe na Dr. Joyce Pereira pa comparti tur informacion interesante cu nos den e programa aki.